Disama Central Reserve Forest Wildlife Sanctuary arlo aron ri pen sangti kiphur keparuhu mahir kangtang parpik ajok apirthe pen amat longle paruhu. Karbi Anglong Autonomous Council kachari kacholom aron ke parlit phak loma? Karbi Anglong ahavar adang pi pen amatsi lapu-an setle imek renglor athengno imek angden along amat sangti arlong thengpi koila lapen lahai Mine and Minerals Resources Karbi Anglong Autonomous Council amidu mate Council a-revenue lapu-an aron ri pen keklem mate kachonghu chonghi atum lapu-ansi aphai nangkebatlo. Pirthe ta nangparubomlo, nampi namdur thengpi thengphrang anta amam patep angno, longle aduk pajang plungsi panghun monlo. Bonta labangso aron ri pen lapu-an kanghu kanghi aphai nangbatpiklo pu chinilor aphi ta KAAC kachari kethe keding kachikrong CEM EM lapen jasemet nampi namdur ingnam raikomji arpu kedo Forest Department anghoi kachirai krim Principal Chief Conservator of Forest mate thihek pen PCCF, DFO, ACF, Ranger atum khangdundesi langdun prongpo ma? Lasi lahai aron ri asai keklem kepangton serakji aphan KAAC kachari kethe keding CEM EM, MAC, MP, MLA lapen jasemet Forest Department saikhi saiphu atum methang methang asai cheklem ra kelang charidun pangchingdun asonte mesenji. Atheke jongsi Forest Resources, Mine and Mineral, sangti arlong koila lapen thengpi thengphrang lapen nampi namdur lahai raikom thekthe pulote global warming aphan ta kaphere meme angri dokokji. Lasi Wildlife Sanctuary arlo aron ri pen sangti kiphur abirta longsi pherangke atum adim aklong an humri dam lapen haladak adim along inut banghini abangphu angku pen kaningje ateng ke netum ke Central Forest Range Office pen permit ke-en do lapen royalty ta pibom pusi chethandunti. Bonta Disama Central Reserve Forest keparlo ahavar angkang anke Wildlife Sanctuary mate marat longri pusi government pen kehok pontanglo. Tangte konat koson aron pen Central Forest Range atum Wildlife Sanctuary mate marat longri ahavar angkang arlo forest production ahormu kedo-an royalty permit kipi-un ajakong kedokoklo. Lapen forest aron ateng pen pulote forest production ahormu anke arni kangsam porphai pho aphi lote tovarpi padam longle. Bonta nonke porphai pho puke aphi alamlo ajo apor porphai nerkep, porphai sirkep, porphai kep lapen porphai kre-isi hini ajo jero phirlo apor aphi ta sangti karthang dumper truck pachejeng tut pulote forest aron kapinchong kopilo ale. Lapen mafia don atum media atum aphan kether kehap alamthe, nangtum media atum ke news pi marat anchotji kopilo nangkebi thekpo lapuson don mafia atum kaningje alamthe ta angkrak pen mate isi sources pen birta longpo. Bonta labangso aron ri pen lapu-an kanghu kanghi aphai nangbatpiklo pu chinilor aphi ta KAAC kachari kethe keding kachikrong CEM EM lapen jasemet nampi namdur ingnam raikomji arpu kedo Forest Department anghoi kachirai krim Principal Chief Conservator of Forest, Divisional Forest Officer, Assistant Conservator of Forest, Ranger atum khangdundesi langdun prongpo ma? Lasi lahai aron Chiklo jonthom bak dolo ho. Jonthom. Chiklo jonthom mane chiklo jonni ingthang thingdim dolo. Ihum pen phokep lo di. Ihum pen phokep. Kekom nai ta hum koi kedam lo di. Oh, ani pen mesen te hum koi, hum koi ra pho nanda. Oh, di. Ala tax si chuen dun sar atum. Tax mane kopilo dak kevan ke ha? La sangti agari si van. Sangti agari. Ihum along ko-an lo nangli ke-en ke? Ihum along phokep. Phokep. Lasi don throksi lo, lasi pharo thom ra phokep netum la gate along ke-en ke. Arnisi along ko-an truck damdam lo? Ani pen ke chu alom la mesen sen ahut abang ke hum koi hum thomkep lason ananda. Oh. Kopi apotsi nanglitum la gari along tax ke-en non lo? Mane la neli longle kekoi pon apotsi la kechuen non lo. Nangli longle patta do ma? Patta ave. Patta ave. Lake wildlife area pusi nung karjulong. Ko-an ahok? Ko-an ahok ne laba? Athe lapu ke la Disama kengkeng iklo mati ho, la-an abang pu iklo. Apu-an abang ho pu iklo mati. Si pu abang ta ahok netum ta patta kave he. Sa longle abang la non ason netum chu dokhor alongle. Chu dokhor mane chutu kidun. Chutu kidun bo. Lasi mala nangpakoi pilo sa chu-en nik detlo. Bang ko-an do ha nanglitum? Don throksi. Don throksi. Komat ma hem lo? Mane hala neli mu atum ta do, dak la Tiniali along dukan kedo. Amen, amen Kangbura Kro. Okay. Anke halaso along atum amen ke neli an chini-o-e jo, halaso Hanse sangho to mukha. Nangli abang ke? Neli abang ke Lumbu Kro. Lumbu Kro dei. Nangli. So. Neli aphan in charge, neli in charge kali. Komat in charge ke? In charge na, pini hem kesung adam ji. Komat amen ke? Amen ke do, kesung hai. Setame nangliphan si in charge nangpeklo bo. Kali in charge kali hem lagi ne. Duty hisap si bang chok. To choklo, duty in charge kali choklo dei. Acha, hala sangti, hala dak wildlife pen kevang ret la nanglitum koson jalo labang ke? Kachethik koson jani? Nelitum chethik thang la dak ke. Thema angsong pen koson chingki la nelitum chingki. Angsong pen chingkivek ma la? Chinidunde la he, angsong pen authority do si bang vang klem la he lahai ke. Nelitum lahai chinidunde. Thema itum duty do nelitum dolo la-an cholo. Komat lo nangtum aphan dak duty do tu puna ta? Range lo dak ke. Ha? Range lo. Kona range lo? Central Range. Central Range. Central Range. Hala Babul Rongpi lo bo? Ranger ke? Dak pon lo he, atum apaisi nelitum vang he dak ke. Ningthang jongjong tong dak ke vang kali, kali, kali. Acha, nangtum ihum along konat endunlo dak ke? Itum kene kagos. Kagos do pute, bhabe si vang cholo. Ave pute? Ave pute, kene nde, mathe mathe direct office call po, challan pachethan det iti. Kali nanglitum, hadak nelitum spot ke visit dam ahut, hala nangchethan non ateng pulote, kagos ave pulote pharo pho pho si nang. Kali anuttin si athema lagi koyek, athema lahai koyek, anuttin si. La bang nanglitum aphan nangkekoi ta? Kekoi ta lahai ke. Choi si la-an set atum sangti kiphur atum ingreng klung aphi ta forest nangtum angno, pi pusi nangtum ladak illegal pu chini pame, wala ke wala nelitum chinine, athema angsong pen ko picnic keklem ko puson ne ba nelitum chini lahai ke. Dei, he nelitum ja chinine. Nanglitum angsong chingki nam angsong pen kelino khobor mano. An chalo. Ta nangliphan atoi vek ke komat ha? Nelitum lake angsong pen range pen je duty dotha do, ne pulo ako dotha wali itum akam, duty inang lo mati. Oh, nanglitum dak hopta mane chiklo ko jon ko lo dotang dak? Avelang, ini hopta isi ta pleng kai pulo so hita 1 week pak dopo he. Ada ko-an apor pen, ko-an ansi apor ansi kedo la nangtum dak? Nelitum ini ke office time mati di dak kene ne hadi di ma ko pu sabi, kene hola chitoma dong sabar he, dak sitam di iti ke. Ada 9 baji kan. Acha, nanglitum dak hopta. Ani angsong ko-an an lo? Ani angsong itum ke ketiaba 8 baji, 9 baji angsong. Nangtum kedo dak hopta sose lo pulo.